أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mangle tajsajdime phralalen taj phenjalen ko dini islamijeti. Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Palo jekh pobaro vakti, ače palem te ćera jekh kratko klipi nasihatea, kote ka la, inšallah, pouka sarine amen. Ćerela pe lafi baši o rodbinska veze. Baši akava uslovi, baši akaja naredba, kotar Allah subhanehu ve teala, baš hem na obratini pe but vnimanie, na obratini pe but pažnja, na dela pe lese baro značaj, ko akaja naredba e Allahesi subhanehu ve teala, koja soj tani but opasno, značajno buti. Međutim, dali svesno ili nasvesno, akaja greška ćeraja la sarine. Ka počmina, inšallah, ko anav e Allahesro, najanglal e Kuranesre ajetencar. Ki sura Muhammed, 47-to sura ko redo, kotaro 22-to dži ko 24-to ajeti, phenela: Bismillahirrahmanirrahim. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. صدق الله العظيم. Te dikha soj akava so vaćeri pe amenđe. Možda bi phenela hem tumen keda bi avena, neli, ko vlasti, keda bi iranena tumen, nered ka ćeren ki phuv, hem o rodbinska veze ka čhinaven. Odola tane okola, kola so o Allah subhanehu ve teala prokletinđa len, hem kašuke taj korre ćerđa len. Sar ola na razmislinena baši o Kur'ani azimušan? Dali ko lengere kalbija isi katancija ili nahtarija te phena? Kotro o 22-to ajeti, šaj te dikha, znači, so vaćerđa akate o Allah subhanehu ve teala, kote so phenela, o rodbinska veze ka čhinaven. E so ćerela baši odova so ka čhinaven o rodbinska veze, phenela prokletinđa len. Akava najšukar ka haljova le, ako lelam telaldan naupre te dikha o ajetija, kotro 24-to prema ko 22-to. Te dikha kote phenela: Pa zarem ola isi len katancija ko kalbija? Sose ola na razmislinena bašo Kurani? Ka phene sar katanci isi len ko kalbija. Sebepi so ola tane kašuke hem korole. Sose korole hem kašuke? O Allahi olen ađahar ćerđa len. O Allahi subhanehu ve teala ađahar olen ćerđa len. Soj o sebepi, sose ađahar ćerđa len o Allahi subhanehu ve teala, ka dikha ko 24-to ajeti, kote so phenela, čhinavena o rodbinska veze. O dujto ajeti, baši akaja tema, akaja buti, vaćeri e sura Rad, e sura Rad, 13-to sura ko redo, ako leljam te čitina, znači, kotar o 21-to dži ko 25-to ajeti, ka dikha, znači, so vaćeri amenđe kotar akava, kotar akaja tema baši o rodbinska veze. Sebepi so o ajetija kotar o 21-to dži ko 24-to ajeti vaćeri baši e nagrada okolengiri, kola so ićerena o rodbinska veze. Amen hijam ki tema okolenđe so na ićerena, so čhinavena o rodbinska veze. Odolese ko 25-to ajeti direktno ka dža, hem te dikha so vaćeri. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. صدق الله العظيم. A okola kola so na pherena pire dužnostija, so na ispolninena pire dužnostija prema ko Allah subhanehu ve teala. Iako bašo odova on dinđe zorali, čvrsto obaveza. Hem čhinavena okova so o Allahi subhanehu ve teala naredinela, za te poštujini pe. Hem ćerena neredija ki phuv, olen, phenela, džaćeri prokletstvo. Lehum la'netu. Olen prokletstvo džaćeri. Hem so javer, phenela, ko najgore, najlošno than, prebivalište ka oven tane. A odova i tano o džehennem. Allahu ekber. O Allah subhanehu ve teala te arakhi amen kotar akava.